¿Sabías que en Colombia se logró impulsar la ley que rige actualmente contra el maltrato animal? Gracias a las 130.000 firmas que mandaron jóvenes como tú. Tú también puedes activar tu poder #influencer por naturaleza apoyando las cientos de campañas digitales que encuentras en plataformas como Change.org, El Avispero o Avast. Entra hoy, busca la causa que más te interese y firma. Compártela en tus redes usando el #influencer por naturaleza y etiquetando a @influencer por naturaleza en Instagram para hacer el cambio posible.